muraho neza. Twabazaniye icyegeranyo kijyanye n'uko wamenya inkomoko y'ijambo Google aho ryavuye. Nushaka umenye neza amateka y'ikigo cy'ikoranabuhanga gikomeye ku isi Google, bizagusaba kubanza kumenya amazina y'abantu babiri, Larry Page na Sergey Brin. Bombi nibo bashinze ikigo cya Google ubwo bigaga muri kaminuza ya Stanford University muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo Larry Page na Sergey Brin bigaga muri kaminuza, bakundaga gukora ubushakashatsi cyane cyane mu bya mudasobwa. Bakoraga amasaha arenzayo abanyeshuri agenerwa, bakayakoresha mu bushakashatsi ku mikorere ya mudasobwa. Nyuma bahuje igitekerezo cyo gukora urubuga rwa mbere ku isi rwa murandasi, rwaba ishakiro ry'amakuru menshi ashoboka kandi aho umuntu ashakiye ayo makuru akayabona mu buryo bwihuse. Kubera ko bifuzaga gukora urubuga ruriho amakuru menshi kandi aboneka vuba mu buryo bwihuse, bashatse izina baryita ikigo cyabo y'uburyo cyaba gisobanutse ubwacyo kandi gisobanuye neza ubushobozi bwacyo bwo kubika ingano nini ishoboka y'amakuru. Larry Page na mugenzi we Sergey Brin bagize igitekerezo cyo byinshi by'amazina bakita kandi bisaba igihe kirekire babiganiraho. Tariki 17 Nzeri 1998 nibwo bashinze ikigo cyabo ku mugaragaro ndetse banacyandikisha mu mategeko. Ariko icyo kigo ntabwo cyitwaga Google nk'uko tuyizi ubu. Bakomeje gushakisha izina bacyita ndetse babaza inshuti n'abaturanyi uko bumva cyakitwa. Mu biganiro byabo batangije amazina atandukanye arimo nka thousand.com, million.com, billion.com n'andi yumvikana ubunini bw'amakuru abitse n'iki kigo. Igihe kimwe Sergey Brin yaje kuzana izina Google nk'uko ryanditse aho ngaho muri taburo murimo kureba. Gusa byari kwari ukumva izina gusa ariko udasobanukiwe imyandikire yaryo. Iri zina yaribwiye mugenzi we baryemeranyaho. Baje no kwandika mu mategeko iki kigo cyabo cyitwa Google. Ubusanzwe umubare munini bawandika ngo Google aho kuba Google. Kuva ubwo Google nk'izina ry'ikigo ryarafashe ndetse na Google iba ikimenya bose nk'ishakiro ribitse uruhurirane rw'amakuru yifashishwa na benshi ku isi. Nyuma iki kigo cyaje kwaguka gikora izindi mbuga zirimo nka YouTube tumenyereye dukunda ndetse n'izindi porogaramu za mudasobwa n'iza telefone zifashishwa na benshi ku isi. Google kandi yanagize Larry Page na Sergey Brin abaherwe ku isi baza ku rutonde rw'abatunze agatubutse. Larry Page ubu afite umutungo ubarirwa ku gaciro ka miliyari 111.9 z'idolari za Amerika, naho Sergey Brin abarirwa agaciro ka miliyari 107.9. Google umubare munini kurusha indi. Google ni ijambo risobanuye umubare munini kurusha indi. Uwubaze mu mazeru wakandika rimwe iherejwe n'amazeru 100. Nuko wayandika. Iyi mvugo yahimbwe n'umwana w'imyaka 9 witwaga Milton Slaughter mu 1911 kugera mu 1981 ubwo nibwo yapfuye. Icyo gihe hari mu mwaka wa 1920. How big Google. Reka dukomeze na product za Google, tubanze tubagezeho product za Google muzimenye. Ubundi Google ifite product zirenga
271 product and service. Niyo mpamvu bigira ikigo cya mbere ku isi kandi kigira abaherwe ba nyirayo cyane cyane kuko bari muri top 10 y'abakire ba mbere ku isi batunze agatubutse. Aho rero hari product rero za Google zigiye zitandukanye, ngiye kugenda mbasobanuriramo gato cyane kugira ngo twihute tugende tuzimenyaho amakuru agiye atandukanye. Hari product cyane cyane 10 na serivisi bikunzwe gukoreshwa. Iya mbere niyo twita Google AdMob. Google AdMob ikora iki? Ikoreshwa mu bijyanye no kumonetizinga ama application, umuntu aba developer bakora ama application bamonetizinga bakoresheje Google AdMob. Hakaba iyitwa Google AdSense. Google AdSense nayo ikoreshwa mu kumonetizinga YouTube channels. Abenshi mufite ama YouTube channels, tuzareba n'uburyo ushobora gusetinga YouTube channels kuri Google AdSense. Muzakomeze mukurikire izi video ngenda mbagezaho. Hakaza yitwa Google Analytics. Google Analytics ushobora kureberamo traffic y'abantu bagenda basura urubuga rwawe, cyangwa post wakoze cyangwa video uploadinze, ureba abantu bayirebye naho baherereye n'imyaka yabo ndetse n'igihugu baherereyemo. Hakaba niyo bita Google Android. Tubibutse yuko Google niyo yakoze operating system ya Android dukoresha mu matelefone ya Android. Hakaba iyitwa Google Blogger. Blogger ikoreshwa mu gukora ibyo bita blog, ama site n'ama website ariko atuzuye, ubona atari website zisanzwe, ni bloggers. Gusa iyo wayikoze neza uyiha template nziza ugasanga imeze nka website, gusa mu izina hazamo icyitwa ngo blogspot. Hakaza iyo bita business messenger. Business messenger ni message dusanzwe yo muri telefone yacu, murakabona ku kantu ka business messenger hejuru. Hakaza iki yitwa Chrome Enterprise. Chrome Enterprise ni product dukoresha kenshi cyane n'aha mu Rwanda dusacinga amakuru, washaka nko gusura igihe ujya ku gihe n'ubundi ubunyuze muri Chrome cyangwa Mozilla, ariko mu Chrome ni product ya Google. Hakaza bita Data Studio, hakaza yitwa Google Ads. Google Ads ikoze kimwe na Google AdSense na Google AdMob, n'ama ads n'ubundi niho habamo iyo bita identification number, customer ID y'umuntu, uburyo ushobora kuyifata ukajya kuyilinkinga kuri AdSense cyangwa AdMob kugira ngo umonetizinge product wabahaye muri Google. Hakaza iyo bita Google Ask. Google Ask ni hahandi ushobora kubaza ukavuga uti, iyo ukanze ukandaho ukavuga uti wenda Google Ask I want ibi nibi, igahita ibikwereka mu magambo kandi wavuze ijwi. Hari ibyo bita Google Cloud, ni ububiko. Hakaba Google Digital Garage, ni ibijyanye na marketing. Hakaba Google Domain, bya bindi byo gucuruza ama domain name yo ku ma website. Hakaza Google Enterprise Search, ikoze nka Google Enterprise Chrome, iriya Chrome twavuze haruguru, ariko ushobora gushakishirizaho ikintu. Hakaza Google Manufacture Center. Hakaza Google Map Platform, Google Map yo kuyobora abantu kuri map. Google Marketing Platform, Google Merchant Center, turimo turihuta, reka turebe na Google My Business, Google Podcast Manager, Google Shopping Campaign, Google Trends, Google Web Design, Google Optimize, Google Search Console, Shopping Action, Google Survey. Google Survey mbibutse ikoze ku buryo ukora form abantu buzuza, ukabaza bakuzuza, igakorekta data izorohereza kuri email watanze cyangwa muri form wakoze. Hakaza iyo bita Tag Manager, wakundi ushobora gutaginga abantu, tuvuge nimba ukoze post kuri YouTube ukaba taginga, wenda tuvuge ngiye gutanginga igihe, abantu basura igihe bazajya basura product yanjye kubera ko nataginze igihe. Hakaza Wise Local. Hanyuma tukaza ibijyanye na status Google.
ni product nazo 10 ziri most popular muri Google. Hariyo bita Google Search, Google Mail ya email isanzwe Gmail, hakaza Google Docs, Google Plus, Google Drive hariya tubika tuhabwa ububiko bungana na giga yose dushobora kubikamo, hakaza Google Translate, Google Map, Google AdWords, Google Play Store, hakaza Google News. Izo zose ni product dushobora gusura. Aho nabahaye visitors Google uburyo basura izo product 10. Urabona ko iya mbere ni google.com isurwa cyane, isurwa ku kigero cya 72%. Hakaza Google Mail, email ama Gmail asurwa ku kigero cya 49.44%. Hakaza account Google, wakundi ushobora kwinjira muri email yawe noneho ugakanda handitse account kugira ngo urebe izindi product ziriho. Hakaza Google Docs, Google Drive. Google Drive ntago ikoreshwa cyane, urabona ko iri ku kigero cya 7.7%. Hakaza Google Support, ahantu ushobora kuvuga uti wenda Google kuri AdMob yakwandikiye ikubwira ko product yawe runaka, yewe urugero nk'ama application bakubwira wenda ngo ni unsupported language, ntago supporting ururimi urimo kuyikoresha, ukoze application ikora mu Kinyarwanda, ugiye kuyimonetizinga baguhaye iyo message ivuga ngo unsupported language. Aha rero tujya muri Google Support kayibaza, ese supported language ni izihe, unsupported language ni izihe? Usangamo Kinyarwanda kiri unsupported language, ugira English as primary language. Hakaza yitwa googlemap.com, urayibona Google Maps.google.com, AdWords, urabibona byose. Ako gataburo karagaragaza izisurwa cyane zose urazibona aho ngaho. Dukomeje rero ku bijyanye n'izindi product za Google zikunzwe, nk'aho ngaho njye nafashe iya email yanjye, urabona ko nayigize hidden. Hari Google Service, Google Service urabona ko hari Google account, urabona ko igaragaza email yanjye. Dutambitse imbere yaho mafite Google AdSense, mfitemo product 4. Hakaza Google AdWords, urabona ko nta product mfitemo. Hakaza Google Analytics, urabona ko n'ubundi 4 kubera ko n'ubundi AdSense mfitemo 4. Urabona henshi uri buze gusanga ari 4 kubera yuko nimba AdSense na Analytics ni ukwanaliza data ziri muri AdSense cyangwa muri AdMob. Tukajya muri Google Blog, urabona ko mfitemo blog 1. Tukagira Google Book, urabona ko mfitemo muri library mfitemo 3. Hakaza brand account 4. Hakaza calendar ni 1. Hakaza Chrome, urabona ko nayisuye saa 9 PM, urabona ko ari saa 9:08. Hakaza classic site ni 1. Cloud mfite 1 iri connected kuri printer. Hakaza contact, urabona ko mfitemo contact 1375. Hakaza customer search, urabona muri search engine mfitemo 5. Hakaza Google Drive, urabona ko mfitemo file 2. Hakaza feedback banner, urabona ko 4 n'ubundi zirangana na za zindi twavuze haruguru AdSense na Analytics. Hakaza Gmail, urabona ko mfitemo conversation 1636,144. Hakaza Google Play Apps, urabona ko mfitemo application 37 muri iyi account. Hakaza Google Sync 3 devices synchronize, urabona ko biri muri device zanjye 3, telefone, tablet na computer. Hakaza yitwa Google Group, urabona ko mfitemo 21. Google Map ziri hidden, urabona ko na Motion Center mfitemo 1. Hakaza Google News favorite topics ni 1. Google Pay mfitemo 2. Hakaza Photo, urabona ko mfitemo 40,431. Hakaza Google Search Console, urabona ko mfitemo 17, mfitemo website 17. Hakaza Task ni 2. Hakaza YouTube subscription mfitemo 1. Izo ni products zirimo kugaragara muri system yanjye. Hakaza Google Product and Service Tools, noneho dushobora it complete list ngizo. Dufite Google Android Auto, Android OS, Android TV, Calendar, Cardboard. Hakaza Chrome
isanzwe twayirebye hejuru, hakaza Chrome website, store, hakaza Chrome book, haza Chrome cast. Iyi Chrome cast nyibabwireho gatoya, ushobora gukastinga video zikajya kuri smart TV yawe kandi ukoresheje telefone. Iyo ufite smart TV wensarama kuri telefone ushyiramo Chrome cast, hanyuma ukabihuza, ibintu uri kurebera kuri telefone bigahita bijya ku mashini, bijya kuri Android TV. So connected home, contact urabona ko iriho, docs iriho, drawing hariyo bita Google Drawing ishushanya, Google Drive, Google If ni ibijyanye n'ubumenyi bw'isi, Google Finance, Google Form ni yayindi twabonye, hariyo bita Gboard ijyanye n'indimi kuri keyboard ya telefone yawe wandikiraho, hakaba Google Gmail, Google Alert, Google Assistant, Google Cast. Urabona ko Google Cast n'ubundi na Google Chrome Cast zose ni kimwe. Hakaza Google Chat ni ikikora nka Hangout, Google Cloud Printer, Google Duo ushobora gukoreraho inama kuri mu cyimbo cyo gukoresha Zoom, ushobora gukoresha Google Duo. Hakaza Google Expedition, Google Express, Google Google Fit, hakaza Google Fly ni ibijyanye n'indege nabyo irabikora, Google Font ni ibijyanye n'inyandiko, Google Group ni uburyo ushobora gucreate group ukoresheje Google, ifite chat nziza, Google Input Tools, Google Meet ni kimwe ikora kimwe n'iriya Google Duo, hakaza na Google One. Izo ni product rero za Google ushobora gukoresha igihe icyo ari cyo cyose uzishatse. Urumva twazirebye ni Google ifite product zirenga 271 rero. So ako kara kanyuzemo kugira ngo mubashe kumenya Google ni iki, impamvu twabizanyemo nuko twari turimo kureba amateka ajyanye na Google. Google umvishe ko ari ikigo cyashinzwe na Sergey Brin na Larry Page. Murakoze rero, bifurije kugira amagara mazima.